25-nik ukiulik Napasormiu imaatigut angalatilluni tallimanngormat ajunaarpoq. Tamannalu nunaqarfimmiut tamarmik attortissutigeqigaat ilaqutaasup oqaluttuaraa. Aliasupput ajunaartoq kammappassuaqarami nalunngisaqarlunilu. Aamma nunaqqatigiit ikittunnguugatta immitsinnut ilisimaarilluarluta. Sapaatip akunnerani uani Qanorooq siulleq aallartippoq. Aallakaatitsinerput naalerpat Aasianni Aatu Lyngep atuarfiani tikeraartoqarnerinit aamma takusaqarumaarpugut, isiginnaarluarisi. Siullermilli allarluinnarmik aallarniuteqassaagut. Uummannamut nunaqarfiinnullu imaluunniit Upernavimmut nunaqarfiinnullu ullut kingulliit sianerniartarsimaguit iluatsinnagulu tamanna nassuiaatissaqarpoq. Sumiiffinnimi pineqartuni mobilit, internetti, TV, radiolu ippassaq sapaammi ullaassakkut atassutaarupput. Tamatuma kingorna attaveqarneq aalaakkaasuujunnaarluni kipisaqattaalerpoq. Maani Nuummi Tusassip allaffeqarfissuani sulisut Uummannami attaveqaatitigut ajutoorneq aaqqinniarlugu ulapputileruttortut alakkarpagut. Aaqqikkaluarluni ajorteqqittarami taamaaliorami ippassarli. Tassa isumaqaraluarluta aaqqittoq. Tassa ippassarli sapaammi Uummannami nunaqarfiinilu Upernavillu ilanngullugu attaviit tamakkiisumik atorneqarsinnaanngillat. Tamannalu Sarfamik ajoqusertoqarneranik pissuteqarpoq. Uummannami illoqarfimminngaanniit sakkortusaavitsinnut Sarfaa ajutooqqagami massakkut ajoraluartumik. Ajuusaarutigisorujussuuarput soorunalimi atuisutsinnut attuumassuteqarami. Tamannalu atuisunut kipiluttunartoq Uummannarmiup Johannes Mathiassenip Qanoruumut oqaatigaa. Inunnut uagutsinnut atuisunut kipiluttunarpoq. Pingaartumik tusagassiuutigut malinnaalaartuaannartuulluni raatiumiippata, Qanoruumiippata allatulluunniit ittuni. Attavinnik ajutoornermi Uummannaq nunaqarfiilu atassuteqanngillat. Upernavimmi nunaqarfiinilu internetsimut attaviit arriillipput, kiisalu TV-mut raatiumut mobilinullu signaalit ajorseriarlutik. Kisianni Upernavimmi satellitsimut attaveqaratta suli, taava systemigut tassuunaartippagut satellitsikkoortillugulu. Attaveqaatinillu ajutoorneq innuttaasunut ernumatitsivoq. Ilaana. Inuit attaveqaataatigut tamanna sunniuppat annertoorujussuarmik. Soorlu uagut avannaani sikusartormiuusugut massakkut imarooriartornerani siku angallavigiunnaalernerani arlaannik pisoqassagaluarpat ingerlaviinnarluni pisoqarnera paasisinnaanngilarput. Atassuteqaleraluarput, kisianni naluarput qanoq sivisutigisumik Attaveqaatinillu ajutoorneq Tusassimit piaarnerpaamik aaqqinniarneqarpoq. Taamaattoq ajutoorneq annertusimasoq Kim Harmon Zinkip oqaatigaa. Tassa neriuppugut tuaviinnaq aaqqissasoq, kisianni takusinnaavarput ajoqutaa imaannaanngitsuusimasoq. Sullissutigisorujussuuarput tassa anguniarlugu qanoq aaqqinnissaa una ajoqutaa. Internetti, mobil, TV-llu attavii aqagu tungaanut aaqqinneqarallartut Tusassip attaveqatigiinnermut pisortaata Julia Rademacherip Qanoruumut ualimut oqaatigaa. Raatiuli attaveqanngikkallarpoq. Aaqqiigallarneq aqagu ajoqutaasup suliarineqarnissaanut atuuttoq taassuma ilanngullugu oqaatigaa. Angut aallaaserluni illoqarfimmi angalaartoq inuillu tungaanut aamma illunut umeqattaartoq Paamiuni politiit arfininngormat kalerrinneqarput. Kingunitsiannguaq angut tigusarineqarpoq, politiilli misissuereerlutik tigusarineqartup eqqartuussivimmi sassartinneqarnissaanut tunngavissaqartinnginnamikku angut iperaqallarpaat. Angut iperagaagaluartoq suliaq nangillugu misissoqqissaarneqassasoq politiit pigaartuat Preben Kleist KNR-imut ippassaq oqarpoq. Nunarput qarasaasiatigut pinerliinianit qaammatini kingullerni tallimani saassunneqaqattaarpoq. Peqqinnissaqarfillu eqqugaasunut maannakkorpiaq ilaammat attaveqaatai akornuserneqarujussuarput. Ilaatigut tortoq.gl suli iserfigineqarsinnaanngilaq. Qarasaasiatigut pinerliiniartartut russinut illersuisut Ruslandip Ukrainemi saassussereernerani ulappupput. Danskit Illersornissaqarfiata misissueqqissaartarfiani nittartakkakkut pisunik misissueqqissaartartut pisortaat Mark Fiedel oqarpoq. Nunattalu saassunneqaqattaarnera eqqumiiginngilara. Naalagaaffiit Pinerliiniartartoqatigiillu pissarsiarerusutatik aningaasartungaaratik qarasaasiatigut saassussinikkut pissarsiarisinnaallugit ajoraluartumik paasinikuuaat, taakkua tillinnikkut kimigiiserlutilluunniit aningaasannanniartarput, Mark Fiedel oqarpoq. Qulequtarisatsinnut saassaagut. Napasormiu 25-nik ukiulik tallimanngormat unnukkut Atammimmiit Napasumukartilluni ajunaarsimasoq unnuk taanna nassaarineqarpoq. Ilaqutaasullu imaatigut ajunaarnikkut qimagaasut allat taama misigisaqaqqunagit kaammattuuteqarput. Tallimanngormat unnukkut ajunaartup Annassi Poulsenip ilaqutai tupinnanngitsumik ulluni makkunani oqimaatorsiorput. Alianarpoq. Aamma attartisimanarpoq. Napasormiut nunaqqatiminnik ajunaartoqarnera aliasuutigigaat ajunaartup illuusaata ilanngullugu maluginiarpaa. Aliasupput. Ajunaartoq kammappassuaqarami nalunngisaqarlunilu. Aamma nunaqqatigiit ikittunnguugatta immitsinnut ilisimaarilluarluta. Aani Maria tallimanngormat unnulersoq arfineq-marluk qeqqareersoq Atammimmiit mobiilikkut kalerrinneqarpoq. Allagarsivunga ilisimatitsissut Annassi putumalluni aallarsimasoq marsilaaqqullugu. Aallartippunga malinnaallunga marserlugulu tikissiillugu. Annassili tikinngimmat ujaarineqarnissaa Aani Mariap noqqaassutigaa. Tamatuma kingorna nalunaaquttap akunneri pingasut missaat qaangiummata maqaasineqartoq immami puttasoq ajunaarsimasorli umiatsiat Atammimmiit Napasumiillu ujaasisut nassaaraat. 25-nik ukiulik umiatsiamik Suzukimik 100-mik sakkortussilimmik motoorilimmik angalasimavoq. Taavalu aqqutaani teqqarnaani aporujussuarsimalluni nunamut. Ajunaartup imigassartorsimalluni angalasimanera politiit uppernarsarpaat. Ajunaartumullu ilaqutaasoq imaatigut angalasartunut ima kaammattuivoq. Imigassartorlutik angalaassanngitsut kaammattuutigaara. Imigassartorlutik angalasut qanorluunniit pisoqarsinnaasoq paaseqqiinnarpara. Imaatigut angalasunik marlunnik qanittukkut aamma ujaasisoqarpoq. Angummi 40-nik ukiulik arnarlu 37-nik ukiulik maajip 11-ani Itillimiit Kangaamiunukartut ulluni marlunni ujaarineqareersut nassaarfigineqanngimmata ujaasineq unitsinneqarpoq. Taakkulu maqaasineqartutut suli nalunaarsorneqartut Kalaallit Nunaanni Politiit oqaatigaat. Danmarkimi angut nappaammik kuppernermut eqqaanartumik aapekoppimik tunillatsissimasut siullersaat paasineqarpoq. Danmarkimi peqqissutsimut ministereqarfik taama paasissutissiivoq. Angut Spaniamut angalareerluni tunillatsissimanermut ersiuteqalerpoq. Angut pineqartoq tunillatsinnermi kingorna Roskildemi napparsimavimmut Rigshospitalimullu attaveqarsimasoq maanna angerlarsimaffimmini mattusimavoq. Kuppernermut eqqaanartumik aapekoppimik tunillatsissimasinnaasunik paasiniaalluni aallartittoqartoq napparsimasut isumannaatsuunissaat pillugu Danmarkimi aqutsisoqarfiup ataasinngornermi nalunaarutigaa. Peqqinnissamut oqartussaasut Danmarkimi annertuumik tuniluuttoqarnissaa naatsorsuutiginngilaat. Pissutsilli qanimut malinnaavigineqarput tuniluuttoqalissagaluarpat sapinngisamik piareersimaniarlutik. Peqqissutsimut ministeri Magnus Heunicke oqarpoq. Amerikami meeraaqqanut immuliassanik amigaateqartoqarmat Europamiit immuliassanik puiaasat millionit affaat sinnillit sakkutuut timmisartui atorlugit allaat tikisitsisoqartariaqarsimasoq AP-p allaaseraa. Immuliassanimmi pilersuisut annersaata ilaata Abbottip immuliassaataanni bakteriaqalersimanera pissutigalugu februarimili tuniseqqusaajunnaarmat Amerikami pisiniarfinni immuliassanik amigaateqartoqalerpoq. Amigaatigineqarnerat ima annertutigaaq allaat anaanaasut milutsitsisut tunniussisinnaasut immussamik tigooraavinnut tunniussisarnerat kaammattuutigineqalerluni. Taakkua immui napparsimavinni meeraaqqanut pisariaqartitsisunut tunniussuunneqartarput. Immuliassanik tunisassiorfiup Aportip immikkut ittumik ammaqqinnissaa akuerineqaqqammerpoq. Aportillu tunisassiami pisiniarfinnut apuunnissaanut qaammatit marluk tungaanut sivisussuseqarsinnaasoq nalunaarutigaa. Taavalu naggasiutissatsinnut saassaagut. Aasianni Aatu Lyngep Atuarfiani atuartut Danmarkimi STU Middelfartimi immikkut ittumik atuartunit inuusuttoqatiminnit tikeraarteqarput. Pinngortitamillu atorluaaneq aamma silap pissusiata allanngoriartornera tikeraarteqarnerminni sammivaat. Qallunaat inuusuttuaqqat Aasiannut tikeraarnerminni Akunnaaq ilaatigut takornariaramikku atuarfik oqaluffik alakkarterpaat aamma kaffisoriarneq misigivaat mattammillu ussiillutik. Det smager godt, det der narhval. Qilalugaq una mamartorujussuuvoq. Aatu Lyngep Atuarfia tassaavoq inuusuttuaqqat isumaliortaatsimikkut innarluutillit kingusittumik ineriartortut najugaqarfigiutigalugu atuarfiat. Danmarkimilu STU Middelfartimi immikkut ittumik atuartunit tikeraarneqarput. Tikeraallu ilaata Jeppe Laursenip isikkivissuaq kusageqaa. Kigger ud af vinduet. Igalaakkut ittuarluni qimmit tamani angalarujoortut kalaallinut nalinginnaagunaraluartut uannut isikkivittut taasariaqarput. Nærmest alt er udsigt. Sunami tamangajammi isikkiviuvoq. Inuusuttuaqqat Aasianniinnerminni ataatsimut ilaatigut sumiissusersiorluni pisunneq ingerlappaat paasisassarsiutigalutik. Apeqqutit ilagaat Kalaallit Nunaanni imeq suminngaanniit pisarneripput. Vi tror, vi siger undergrund. Uagut isumaqarpugut nunap iluaniit pineqartartoq. Naamik, tatsimeersuuvoq, ilumuut, aap, Niklas ilumoorpoq. Imeq suminngaanneernersoq paasivaat. Aatu Lyngep Atuarfiani atuartut ilaatigut nunatsinni naatitsisarneq, sermersuup paakkiartornera, mikroplastikkit nerisariaqatigiinni ingerlaartarnerat pillugit aamma saqqummiussipput. Puussiaq eqqartulaarnikuuarput, qanoq uumasumut tullussinnaanersoq. Puussianillu atuinaveersaarniarlutik atoqqiillutik pooqattaliorsimapput. Atornukuni qarliit atornikuuarput, taskiliornikuuvugut taanna nuannertorujuuvoq. Ukioq mannalu siullermeerlutik aamma naatitsipput. Ajunngilaq naatitsinerpoq. Kisianni sivisulaarpoq naannagit. Tikeraarnermilu aalajangersimasumik paasisaqarusupput. Vi vil jo rigtig gerne hjælpe vores unge mennesker. Inuusuttatta silap pissusiata allanngoriartornera pillugu paasisaqarnerunissaannik ikiuukkusoqaagut. Tikeraarneq Nordplusip aningaasaliineratigut piviusunngorsinnaalerpoq. Tikeraallu silap kiatsikkiartornera pillugu nalunaarusiamik Nordplusimut suliaqassapput aammali allamik suliassaqarput. Vi skal blandt andet lave noget, der hedder en Silap pissusianut attuumassutilimmik takussutissaliussaagut. Illoqarfitsinni silap pissusia pillugu septembarimi ataatsimeersuartoqassammat saqqummersitaliortussaavugut. Taanna maani paasisatsinnik ilaatigut ilaqassaaq. Tassa pingaarnerpaatut paarlaateqatigiippugut atuartuutitsinnik, atuartuutitta misigisaqaqatigiinnissaa taanna annermik pingaarnerpaavoq tassani. Aasianni Aatu Lyngep Atuarfiani atuartut STU Middelfartimiit tikeraartussanit tullernit juunip aallartinnerani tikeraarteqaqqissapput. Tassalu Qanorooq tamaanganaavoq, tassuugunnguaq silassamik ilimasaarummi silarput nittaallattaaginnassanersoq paasisaqarfigisinnaavat. Maanngaanniit qujavugut, unnussiorluarisilu.